Nos vamos a ver en ese bosque hay un hueco que parece que ha aterrizado un ovni y ha dejado la radiación. Toma. Creo. Y esta que graba ya anda. Vamos. Hongo. Ya lo grabé. Sí. Hay un chiquito y hay un grandazo. Sí, a los dos lo he grabado. ¿Ah? Ahorita lo veo. Era así. ¿No buscas que hay un artefacto extraterrestre que haya caído ahí?